Это село Орхания близ города Бандырма в Турции. Оно было основано крымскими татарами. Bizim köylü, köy 1850-lerde Qırımdan Osmanlı-Rus savaşından soñra Qırımdan köç etip kelgenler tarafından qurulğan. Amma direkt mında kelmegenler, eñ başta Dobruca, o zamanlar Osmanlı toprağı bolğan Dobruca bölgesine, bugün Romanya ve Bulğaristan sıñırlarında qalğan Dobruca bölgesine yerleşkenler. O topraqlar da Osmanlınıñ elinden şıqqanda tekrar Aq topraqlar dep Anadoluğa kelgen, yerleşkenler ve uzun zaman bu yer, o tarihten beri de bu yerde yaşaylar, yaşaylar ve daa doğrusı yaşaymız, ep beraber yaşaymız. Переселенцам не просто было на новом месте, но их терпение и труд помогли им выстоять и сохраниться. Долгое время местные крымские татары мало знали о своем происхождении. Большой вклад в изучение своих корней внесли основатели дернеков, сообществ взаимопомощи крымских татар в Турции, а также историки и журналисты из числа крымских татар. 90'ların sonunda Kırım Derneği kuruldu. Ta önce 80'li yıllarda Emel Dergisi vasıtasıyla Kırım'a ulaştık. Emel Dergisi'nden önce köyümüze Kırım hakkında hiç bilgi yok idi. Sıfır dese geridir. Ama ne hikmetse hiç bilmeymiz. Kerş Hasan var, Keşli Hasan var. Anneme diyeyim ki, anne diyeyim kim bu Kerş Hasan? Balam diye belki ama kıyış kişi eken, komşu koy, Kirlik koyu var, o qatnaş eken. Rahmet anayşığım Kerş'in Kırım'da bir kasaba, bir yerleşim yeri eken bilmey. Kerişni qıyım, qıyışman bağdaştıra, onu da yapar. O dernek kurulğaç Kırım'ın ne ekenini bilmiyordu. Kartlarımız bizge hiç Kırım hakkında bahsetmediler. Niçin bahsetmediler onu da bilmeymiz. 2000 yılında kurulgan sonra işte araştırmaya başladık. Ayağa meya derken karadık Bandırma'da da pek çok Kırım Tatarı var eken. Kırım Tatar zenginleri de var eken. Bizge en son işte genel başkanımız o zaman Ahmet İhsan Kırımlı dedi Romanya Tuğul sizin aslınız Kırım. Kırım ana vatanımız. Из детства некоторые местные жители помнят рассказы стариков о Крыме, которые теперь бережно хранятся и пересказываются молодежи. Anneannem yetişkin devdiy qız eken. Qırımdan şıqqan zamanda soldatlar kelgen, er kes değerli eşyası ne bar bolsa alsın, amma qoluñızda er angi bir poşet dahi almacaqsıñız. Gemige sürip ketirgenler bunlarnı. Gemige mindik, dey. Men annemiñ añlatqanın añlatamam, çünki men anneannemni körmedim. Sandıqman altınımız bar edi, dey eken anneannem. Soldatlar alğan yoqlar. Sandıq Qara deñizde coytulğaç qadar iskelede qaldı, közümiz, aceba, kim alacaq? Bir sandıq altınımız iskelede qaldı, diye annemden tuyaydım. Gene anneannem hatırası. Qasır bek bar etken. Quvğalardan qasır doquy ekenler. Rus ala eken qasırlarnı. Keşeli kündüz doquy ekenler, ne qadar doqusalar alıp kete eken. Bir kün erten turıp qaraylar qarşıdan denizde quşlar bar zanneteler. Ondan sonra yaqlaşqan yaqlaşqan saytın deyler bunlar quş tuvul. Ne bunlar? Özlerin doquğan qasırları özlerine düşman ketirgen rus Er qasırıñ qasırdan sal yapqan, salın üstüne artıq üç-beş asker toturğan, Qırım yarımadasına çıqarma yapqan. Среди жителей Орхания много тех, чьи фамилии напоминают о крымских корнях: Кырым, Акъяр, Герай. Так старики старались сохранить связь с родиной для будущих поколений. Qaradım ayada Qırım, Qırımda Aqyar qasabası dep yaza. E, men cuvurıp dedeme kettim. Dedi, dedi ki, qara, mına bu yerde Aqyar dep yaza edim. Şimdi balam dedi, biz dedi, soyatı şiy şıqqan zamanda ne, ne alayıq soyatımıznı degenler, yani abilerimnen beraber. Aqyar de, degen yani, o, o zaman bizde yani öyle qalğan. Orhaniye полностью крымско-татарское село. Здесь сохранилась самобытная архитектура. Крымские татары строили здесь дома, как в Крыму, старались воссоздать свой быт и обычаи. Местные жители свободно говорят на родном языке и знают много фольклорных произведений. Qomşumdan kelgen bir şipşe saldım qafeske. Erten turıp qaradım, şipşem qoraz. Üylendirmey ağam dep muğaya biraz. Üylendirdim qorazım, töşedim oda. 60-70 qudağıy, 40-50 quda. Qoraz maña qast etti, qapşığım teşti, Beş-on kile zairem kül yeşti. Men qorazğa qast ettim, qayırdım soydım, Beş-on tane qomşumman özüm de toydım. Qoraz da bolsa yaradı bir kerekke, 60 oqa may şıqtı şüyberekke. Сейчас в Орхание проживают около 300 человек. Большинство приезжают сюда на лето, а зимуют в городе Бандырма, что в 20 километрах, где лучше развита инфраструктура. Местные жители занимаются животноводством и земледелием, выращивают пшеницу, ячмень, подсолнечник. Крымские татары внесли большой вклад в развитие не только своего села, но и всей провинции Бандырма. Kırım Tatarları bizler çalışkan bir milletimiz, çalışkan bir halkımız. Bu yerde çalışıp neredeyse e, bu civarın varlık olarak, ekonomik olarak e, en iyi köylerinden biri haline keleler. Многие жители Орхания бывали в Крыму и стараются держать связь с родной землей, несмотря ни на что. O günü hala unutamayım. Yani günlüklerim var, notlarım var. Çok kıymetli özüme göre notlarım var online. İlk ayak bastım Kırım'a. Tavriya Otel, 312 numara, Dryadın duva o, aklıma kalgan. Ve uzun zamandır hep Tatarca konuşaydık. Tatar adetlerini, yemeklerini, adetlerimizni küteydik, yemeklerimizi yapaydık. Ama maalesef yavaş yavaş bunlar bütün Kırım'da, Türkiye'nin diğer şehirlerinde, diğer yaşayan yerlerde bolğanday bizde de e, unutulmaya başladı. Ama e, hala özümüz Kırım Tatarı bolğanımızı bilemiz ve Kırım Tatarımız da bundan gurur duyamız. Bunu yaşatmaya çalışamız.